Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün Donbassta Birleşken Quvetler ameliyatı mıntaqasında ukrain askerlerine qarşı dört kere ateş açıldı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Aleksandr Matuzânik haber etti. Erte saba isyancılar Lugansk vilâyetiniñ Krımske qasabasını ateş ateşke tuttı, deñiz boyu bölgelerinde ise, şu cümleden Lebedinskoye imayecilerine qarşı bir saat devamında mina toplarından ateş alıp bardıldı. Vodene qasabasına ise 30 mermi patlattı ve artilleriya qullanıldı, ukrain askerleri arasında elâk olğanları yoq. Volodımır Baluhnıñ tuvğanları ve advokatları endi bir aydan ziyade ne yerde o bulunğanını bilmeyler. Bu aqta UATVge onıñ advokatı Dmitriy Dinze haber etti. Onıñ tahminlerine köre, Baluh Rusiyeniñ Tver vilâyetindeki umumiy rejim cezahanesinde etap etile. FSİN etapta olğanları aqqında bir malümat bermey, o hızmet qullanuv içün. Buña baqıp, tek beklemege qala. Etaplar bütün Rusiyeden keçkeni içün yol bayağı uzana. Qırım mahkemesi Volodımır Baluhnı sahte ve uydurma qabaatlardan aman beş yılğa apis cezasına mahküm etti. Rusiye Federal telükesizlik hızmeti esassız Qırım sakinini patron saqlap tutuvda ve tevqifhane reberini uruvda qabaatladı. Baluhnıñ imayesi ve uquq qoruyıcılar o ukrain tarafdarı olğanını içün repressiyalar qurbanı olğanını tüşüne. 2018 senesi iyün ayında Baluh oktâbrge qadar devam etken açlıq ilân etken edi. Odessada 113-nci nomeralı mektepte esir etilgen ukrain deñizcilerge qol tutmaq içün bir fleşmob teşkil etildi. Aynı bu mektepte arbiy esir deñizcilerden biri Andrey Eyder oquğan edi. Andrey Eyder Rusiye Federal telükesizlik hızmeti tarafından zapt etilgen deñizcilerniñ eñ kiçigi. Başta oyun tarzda bir sañalaştırma yapıldı ve devlet bayrağı köterildi. Soñra Ukraina Arbiy-deñiz quvetleri fakultetiniñ kursantları Arbiy-deñiz flotunıñ bayrağını da yaydırdılar. Svâz s Andreyem est. Bağımız tek advokatlar vastasınen bar. Menim mektüplerim oña barıp çıqmay ve tek menim degil, başqa ana-babalarnıñ, ömür arqadaşlarınıñ mektüpleri de. Bu psihologik basqı çeşitlerinden biri olğanında şübelenem. Keçende Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamentiniñ Ukraina meseleleri mahsus temsilcisi Kurt Volker esir etilgen ukrain deñizcileriniñ azat etilmesini talap etti. Twitter içtimaiy ağında yerleştirilgen muracaatında o 24 ukrain deñizcisini endi 100 kün Rusiye esirinde bulunğanlarını hatırlattı. Evel Amerika diplomatı ukrain deñizcilerini esirde bulunğance Birleşken Devletler Moskva ile aytışmalarını yañartmaycağını bildirgen edi. Noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı yanında Rusiye mahsus hızmetleri Odessa limanından Azaq deñizi boyu Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu reyd-bukserine ücüm etip, olarnı zapt etti. Neticede 24 ukrain deñizcisi esir oldı, olardan üçü yaralandı, ukrainler esassız sıñır bozuvında qabaatlanıldı. İşğal etilgen Qırımda mahkeme olarnı tevqif etti, bundan soñ olar Moskva şeerindeki Taqiqat tavqifhanelerine avuştırıldı. Bu yerde olarnıñ tevqif müddeti aprelniñ soñuna qadar devam ettirildi. Episi 24 ukrain deñizcisini deñizcisi özüni arbiy esirler dep ilân etti. Qırım arhiyepiskopı Klimentniñ taqip etilüvi altında qalması devam ete. Bu aqta Ukraina Tışqı işler nazirligi bildirdi. Diplomatlar bütün dünyağa ilhaq etilgen yarımadada işğalcilerniñ areketlerine qarşılıq köstermege rica ettiler. Martnıñ üçünde işğal etilgen Aqmescitte avtovokzalda Ukraina Ortodoks Kilseniñ Qırım yeparhiya arhiyepiskopnıñ Klimentni yaqaladılar. O, Rostov-na-Donuğa siyasiy mabüs Pavlo Gribnen körüşmek içün yol tuta edi. Özü Kliment bildirgenine köre, o, küfür sözler qullanuvında qabaatlanıldı. Biraz soñra aqşamğa yaqın Klimentni yiberdiler. Ukrain siyasiy mabüsi Pavlo Gribniñ ükümi endi kelecek cuma künü ilân etile bile. Bu aqta UATVge mabüsniñ babası İgor Grib haber etti. Rostov-na-Donu şeerinde Gribniñ davası mevzusında nevbetteki mahkeme oturışuvı olıp keçti. İlk sefer oturışta onıñ ekimi professor Vasiliy Pritula şaatlıq etti. Onıñ sözlerine köre, ukrainniñ hastalığı ileriley, ayrı baquvğa ihtiyacı bar. Ukrain Pavel Grib Rusiyeniñ mahsus hızmetleri 2017 senesi Belarus Cumhuriyetinde tutıp esir ettiler. Anda o, qız ile körüşmek ketken edi. Rusiye akimiyeti Pavelni terrorcılıqta qabaatlay. Qabaatlav tarafına köre, Pavel Grib Soçide yaşağan rusiyeli Tatyana Yerşovanı patlayıcı madde azırlap mektepte patlamağa qandıra edi. O, Krasnodar taqiqat tevqifhanesinde tutula. Pavel bütün vaqıt ilâc içmek kerek. İnsan aqları Avropa mahkemesi Rusiyeden onı ukrain ekimlerine köstermlesini talap ete. Düzcede Qırım gecesi kerçekleşti. Qırımtatar medeniyet yardımlaşma ve göñüldeşlik dernegi Qırım körüşüvi adlı merasimni keçirdi. O aqşam eki yüzge yaqın vatandaşlarımız bir arağa keldi. Tedbirler Qırım inkişaf çalğı taqımı milliy yırlarımıznı çaldı, oyunlar icra etildi, Qırımdan mahsus davet etilgen artistler ise milliy yırlarımıznı icra etti. Qırım gecesi Türkiyede añaneviy olıp, er yıl keçirile. Musafirler arasında diger şeerlerniñ dernek reisleri ve temsilcileri de bar edi. Kontsert Qırım inkişaf fondunıñ qol tutuvınen kerçekleşti. Gecesiniñ soñuna er kes Ey, güzel Qırım adlı yırnı icra etti. Qırımdaki gelen sanatçılarımız, efendim söyleyeyim, teşkilatçılarımız, başkanlarımız geldiği zaman burada onlarla birlikte gerçekten Kırım'ı yaşıyoruz. Kırım'da olmasak da Kırım'ı içimizde yaşıyoruz. Ve bizi Oraya vatanında inşallah vatanımıza kavuşacağız, vatanımızda özgürce yaşayacağız. Em oyuncı, em yırcı olaraq büyük bir quvanç duyam, çünki tüm Türkiyede, tüm Türkiyeniñ köşelerinde bizim kültürimizni daa çoq tanıtmaq isteymiz. Bizim amacımız bu, asıl olaraq, mına Qırım Gelişim Orkestranıñ. Ve elbette ki, quvanç duyam. Muhalifet firqa yolbaşçısı Huan Guaydo Venesuela sakinlerini martnıñ doquzında miting keçirmege çağırdı. Guaydo, prezident Nikolas Maduro onı yaqalanuv ve cinayet taqip etilüvinen qorqutqanına baqmadan memlekette memleketke qayttı. Onıñ sözlerine köre, Venesuela sıñırını keçmege Amerika Birleşken Devletleri, İspaniya, Almaniya ve daa diger memleketler diplomatları yardım etti. Fevralniñ yigirmi ekisinde muhalifet firqa yolbaşçısı Venesuelanı terk etip, qomşu memleketlerge yol aldı. Anda o, siyasetçi ve diplomatlarnen körüşüvler keçirip, olarğa gumanitar yardımını arttırmağa ve şimdiki prezident Nikolas Maduronı istifağa yollamağa yardım etmege rica etti. Memlekette alâ daa kerginlik vaziyeti fevralniñ soñunda çatışuvlar neticesinde eki adam elâk oldı, daa 300 yaralandı. Olar bizni apishanen ve ölümnen qorquta ediler, amma men sizge bunı aytmağa isteyim, biz daa küçlüce ve daa ziyade birliktemiz, başqa zamanlarğa baqqanda. Bu daqqağa bu soñki haberler edi, daa tafsilâtlıca malümatnen siz bizim UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, körüşkence sağlıqnen qalıñız.